Namaznıñ emiyeti er bir musulman içün ğayet büyüktir. Namaz insanğa Allahnen bağ qurmağa imkân bere. İman etmekten soñ namaz qılmaq dinimizniñ birinci şartı. Bütün peyğamberler namazğa büyük diqqat ayıra ediler. Peyğamber Efendimizniñ soñki vasiyetlerinden biri de namaz edi. Namaz insannı cennem ateşinden qorçalay. Cennetke kirmekniñ sebeplerinden biri namazdır. Namazına baqıp, insan öz iman küçüni teşkere bile. Adamnıñ vaziyetine baqmadan namaz qılmaq imkânı er vaqıt bardır. Cemaatnen qılınğan namaznıñ sevabı daa büyüktir. Vaqıtında qılınğan namaz eñ hayırlı ameldir. Namaz bir çoq sevap işlerine qapularnı aça. Zararlı, aram işlerden uzaqlaşmaq içün namazğa turmaq kerek. Namaz, musulmannı günahlardan temizley ve insannı terbiyeley. Vaqıtnıñ doğru qullanılmasına da namaz sebep ola, o, tembellikke yol bermey. Namaz, müminler ve munafıqlar arasında farq belgiley. Bütün ibadetler arasında namaz eñ birinci yerde tura. Namaz qıyın vaziyetlerde dermandır. Musulman aileleriniñ evlâtları namaznı balalıqtan ögreneler. Namaz, Allah tarafından insanlarğa buyurılğan büyük bahşıştır. Namaz, Allahqa şükür bildirmekniñ yoludır.